ахьа элира-кх, иштта оцу колхозехь, хьайна оцу февраль баттахь, 1944-чу шарахь, 4-чу шарахь, шу ара дахале, иштта оцу колхозехь цхьа хилам бара аьлла. Колхоз. ХӀун цӀе йолуш йолу, хӀун колхоз яра иза? Сталин колхоз яра. ХӀа, тӀаккха дийца. Сталин колхоз яра. Оцу колхозехь лор ву аьлла ван а веана. Бежане лор. Бежане лор ву аьлла ван а веана. Оцо цӀий а деш, эчиг. Мича къомах стаг вара и? ГӀазкхи вара. ГӀазкхи вара, нохчи вацара и, вацара? Вацара, гӀазкхи вара. Ван а веана, эчиг цӀий а деш, бӀаьргаш хьалха а лоьцуш, сий хьуна, бӀаьрса дойуш. Говрий? ХӀаъ, говрий. КъайлахӀ деш хиллий цо, муха деш хилла цо иза? КъайлахӀ деш дацара, дерригӀ деш дара, и белхалой болуш, нах болуш меттиг ма ю. А хӀунда деш хилла цо иза? И говраш тӀаме ца яхийта, дий хьуна, бӀаьрса дойуш хилла-кх цо, дий хьуна, оцу гӀазкхичо. А хӀуьттарий хилла иза тӀаккха? ХӀуьттарий ю иза? ХӀуьттарий муха ца хуьлу? Немцойн белхало хилла-кх и, немцойн белхало хилла-кх. Юха гучувеларий иза тӀаккха? ТӀаккха гуча а ваьлла, Ӏедало лаьцна а лаьцна, таӀийна чувеллера. И гӀазкхи. И дагадогӀу хьуна, догӀу? И дагадогӀу суна, дий хьуна. Дика ду, хьажа. ЧӀогӀа дагадогӀу.